Subscribe khaide YouTube channel no katal video nai manna bagai bell icon chindi notification tati manna bagai. Hai, pulan olam suwan YouTube channel norno taisa. Ngetai ang tini blog kanan kamu haise tini ang bisa new song ni bagi lyrics bisa sene heni wan tongo. Ngetai ani channel no kisa subscribe khaina di dati khana norok kaisa kaham khobor khananai. Nge bas kangani katal Gano hori tongo new song ke abotam song abo nor no tabuk saya channel no subscribe khana di gese nor dati nugi manai hitai music video bo nor dati no nugi manai ani channel ya abo alka channel abo bo channel no ang afro side nai jefro lyrics pai nai song recording khana phang bo studio khana abo nor no ang side wana ke nor nai tongni choya kare ani blog no te subscribe khana di tangi subscribe khayang tongba uf bukan dukun ang uble kisah norok subscribe kayak saya ang kisah support mananya ang itu bos kang video blog kanyan bagai tebo bekap kanai han bagai dari kai kanyan di kayak ang tabu lyrics ini norok naik tong di saya kare kayak ang tabu lyrics suruh kesenai sini nih norok naik tong di ang blog lo Angkang ani lyrics suite kya tei norok buskang video wo nubi manai nasing tongdi tukana kisa tei 1 week rok tham nang mano studio thanani tamni ke kisa parang rok thikana nangla sab mani rok ke norok nai tongdi buskang ni blog rok tei katal nubi manai tei music video soli fur rogo blog video khai nang fur rogo ba nai tibo nai katal yang bagai ani channel no subscribe kayaknya di dati kai norok di mobile lo dati hop sakit sengaja notification shogina bagai bisa ruang bagai film mah heki film na ba aram nangnya bele subscribe mah yang ke norok bagai channel kosto kayak kai dong bisa kai di tam hai no dolok kadu kunango katat kayaknya di hingga ani lyrics payment ya gulo ang tabuk nokla phajak na di norok chini khum tam tong na di belai ke khum nai to tok norbo nogo waisho kaina musang kai di nogana khum ro kai khang kese nogrok nai thogo jaga nai thogo belai nai thok ke bar nai di khum sek nai tok ke bari tongkha amani khum ni bumung saimia tam jani tok khamo ke aloe vera rok omo tam seman khana mo ka ke aloe vera sai mano makang puli mano amno bui batha sab sawo to fulo ge mahang pura face clean u tai bothrai rok kham ke use khanye je ko sanje ko ta to phat ta phaja nai tongbe wati wa khade wati wai tong kha sinia no asu jor pi mi phone khiwana sinia para bu khanye ne ji aning nai thuk jaga Subscribe khaide YouTube channel no katal video nai manna bagai bell icon chindi notification tati manna bagai.